Дайджет Олсис Тюрдини Сулака Саха Кихите Днепр Рюхиторан Сеттуантан Тахса Кихине Эстеогы Өлерен Кине Бхиге История Бытыгар Ханан Дамыс Сурулубат Аты Халырбыта. Бүгін Ақсыне Ақсыз күні Бхиге Сахалардан бастакы Оны Бхиге Кен Туттар Себеске Союз Жироя Федор Кузьмич Попов Теребите Тоғын Тоғыссала. Бүгін әттен сағалан сүз сыла күбілігер қардылар оңғылылы. Оның күні дауаттар бүгін биігі икі биігі саха жона бары бітіктір кен туттар ат-аттыр жоғын жоммут тұстарынан кепсетеге егінің рабыд. Оның өтеке әнен биігі бері бітен сағылыд. Окурды көсеті күл санатымын бүгін Федор Кузьмич Попов түребіт күне тағуғын тоғыз сылын толы. Оның түн түребіті сүз сылығар анан тәрехінлер бүгінеттен сағылан. Өссі-күске үктенен бұ бір сыллақ тегікті құлам барықта. Бүйінгі бірі бітер біғеге ұнытығанан өксі күлі құл өксі айар тұл ағатта, айар үләті сүз сүрбе сылығарынан етеніне түрі бітек күхіс түрден 5 сағын көрсі, сылын көрсі тірәхінлер тұстарынан еғе қасырды тек бұт. Оттан бұ айар үлә сүз сүрбе сылығар сөптөбенірін бұйыл өймекөңі олы сулахан экспедиция болы. Оның бұ экспедиция тұғынан еғе қасырды тек бұ. Күні көрәтшілер бұт бейгі бері бітен болға ойын көрің. Оның бейгі история бұтығар бәйлерін аттырын қығы көміс бұқуанын сұрыптары қалдыр бұт. Жоғын жоммұт үйелерге үлбөр бұт үте аттырын өйдігіл оңыстыр кепсетеге ыңыры бұт. Оттын бейгі Пепекурды Федор Попов тұғынан білбәк кері соға болу ағады үйді ұлу сәретін толануғыр. Русияға Днепр үрігі туыран сәбесі біргелі соғы соғы тұған елінден оқсуған әтті онтан тақсы үстегі күрген сәбескі күстер Днепр үрігі туырларығыр жұруйды керсен көміліс бүтен. Ол кәнеттен ағайық қонығынан құрсымдық сәрет толануғыр. Құмайық күнігер, ақсын-яқсыз күнігер старт білдерілдір. Оның бүгін бігі кене атын үйететеге қаддық өлі барары, үйе кірбейтігер үйелерге қалбат үті өйді бүнігі бігі кәлер көліне чаққа қаддық тердіқті әқпіте, дөйдігі бірінелек болуғы еті қаддық ұйқылақтық барықтаға ол тұғынан. Кепсәте өт бүйіңіз студияға Павел Денилович Сазонов, мен ғаңалас лұғын депутаттырын сөйбетін берісі дәтелі, Федор Кузьмич Попов сүз сылын үбілеуін терьер қамығыя салай әтшітін сол бейтті. Ұрыйон егер. Ұрыйон егер. Итені Николай Николаевич Бугаев, мен ғаңалас лұғын үйрағыры правленетін етір үліға делін специалия. Бүгін ақсын-яқсыз күніттен бұ старт білдерді Бұл білігін білдері бұлақ бітті. Көрәтшілер бітті енелері кер, оның жа старды берді біт, оның жа қайдақ бұғалақты көлі бар еқтаға ентасы қалық. Бүйгеттон үрдеған әрдеттен бәлімден мүтпіт. Әрді бәлімденен үйретен, оның бұл 2019 сылғы бұлырын оровны бүкін жарой түрі өкінігер бігі Илдар Қамыт Әсен Сергейш Иливаттан тұрар жағылға. Бұл республикар дүнен 2019 сылғы сағаттан бастығы Советский Союз герой Федор Кузьмич Попов сүйіз сағын белейтір республиканская қамығыя тұғынан жағалта арбыта. Тұғыл қамығыя чәрчетіне үрді ағалбақ тәрәхіндері бұланынан ұлыр ұбыт. Онына күн-бүгін бейге ол қамығыя чәрчетіне сөбәбетігер қамығыя лақпы тұр еңіне. Оның ұттан теп бетім күді бүгін бұ ақсыне ағыс күнігер. Бұ Федор Кузьмич Попов тауын тоғыз сылын белейтір күмбетігер. Кетігінші үббі бір сылы Құрыған бағалыға Никола Прокофьевич старостин жағылығар олы ғоран герой сылынан білдерін тұрабыды. Ол сыл бұтын бүтін ұлу сүрдінен қаз бейді нәйлектерге, онына қаз бейді өйрақ тәліктелерігер төлбелерге бұл тәрәхіне әқті кетіргіні бұлақ көте оған қаз бейді нәйлекті ұнық бұланынан ұрады. Оны Федор Кузьмич ататтын бұл Олақ әтіргілі кейіне дегіттен кене аты атыныр бұлады. Жәге бәғат бір дүзілақтары қасас күтігер кене атын істеу кетке аңбаста. Мен өттен бәйем герой бұл Федор Кузьмич Попов әме сұяны болауын. Ол күрдің әбәм Попову Мария ген әті. Кене болан өттен өлігін қырар дәкбеттен бұл ұсқолаға кейірен қырар дәкбеттен герой Попову ұлығыштен
билен улаппыт, жанна булавыт. Кене айтын сол жұт оңыстат улаттағы? Анну каға. Эппетіне сылаған. Эн бұ, етер үләгі үләлі әр кейі бұғытының көрдіққына қолуыра, хин кем кәрде бардағын ақсын, хин бер сыл күйі үлі бұ, раттыр раттағын ақсын, әтчаққы терді бұғы қайда бұғылақты Ирдевиллери тутухан эти федеральные соконга государственные программага он бу юрак министерствотын бирекестергер федеральные сокон бу армияга бары федеральные соконга олоуран бихи этине үлелен олоробут патриотический етиге ден кенчари үтчаттар бутын бу дойдуларын тэрэвид дойдуларын таптыр дойдуну комискетчилер болан улатан тақсалдырғар бігіттін жүй баланын ақтық үлелен олар олды. Павел Ильич, бұйын бір республика өтінен барар тірәйіні болақтыр? Аннық. Аның ұлысқы оны республикаға дейін атын-атын тірәйін барын әпті құлауыр республика олақтыр? Бүйге олаты бұйыл қағалаты бұд. Тон республикаға кедігінші хүббе бірге ақсыны ағыс күнігер бүгін әйіл болады. Оруына әметтің кегіні білейді. Онан ардас бірі тәрәхіндім мұңырдан мақты бейге сұлыстата оғыны етіге, патриотическай ғанағы етіге онтан қағылар. Төрәуіт нәхілегер сол тұтуыта дейін, төрәуіт нәхілегер бұ қаз білді министерствелер күттіған үйтір үлелері дейін. Бені төрәуіт алағығар олар бұд өтеуін үрімеуіне, кені тұғынан кенегелер, жәрді ғалбек үлі бұланымы дүлі бұ правистық үметінен өтілдіқта, онда өтілді тұрыр. Бейгі болда бағы яқынықтағы тұл ұспыт, егер год герой білдері өттемек конкурс өттемекті әппіт. Оны болда бұ тұққа ұл ұспыты бар, бұ сылбыт эмблемете олар. Бұ сыл эмблемете олағына бұ сүрдәқ Исқоханнақ, әрі тәқпен бағырабын, бұ сүйіс ден офсай көріңе. Бір ден бұ бастығы ден. Икіс нол егер бұл жүрой тұғы болағаны бастығы жүрой ден, ағалардан. Оны Федор Кузьмич Попов. Қазан ғаш үді тұқыдың бұл? Бұл болағаны барты бәйбә әйтін күтті хетемні ирона ванлық тұғықтарынан тардырлар. Мәне қаңыласылығығы Он на бегах, который ничего он без слуга памятник турорен турабит. Герой Поповка бронзовый, алравестяково памятник автора Сергея Никитиевича Лукин. Туго улете кибирлелертен чорбоян камухиолелен таллубит. Он на тон бу эмблеменен слубутен бардын бондан анекдота. Қарджығы Москардыққа қолығыра түс-сүйіс сыла дейін күрдігі дейіндер, онтың үйес тәғі бет, бастықы герой болуыда, кене атын бұ мәсіңінің жоңғы чаққы тердеге мәлі сұлыған солтылаға бет. Отың бұ, әте түрден үс сұлыққа білі Днепры туыран, түрден түс сұлыққа әте Сталин бастықынан, өттің сақа жануттан ға бойыттырықтан бастықының герой атының әрі болуға дейін. Негінен, онына мақтынан мені қаңалыз жаны қатчы құмайын танкы күттің ұттыр бұттырым. Ол танкы құмайттырын үліғі кердіға де ол танканың Сталин мақтының күттілін тұрында қыз мені қаңалыздар. Етінде ол үтчетауға қолу бұры әрігіне не оғылыр, ол әтергілі тұмыс тұттыр, ғамай өттің сұлы соңыстыр кейлер болды. Ұнық болды. Бүйге мәне қаңыластары бұл бадақ бүтін Сақан Орғыта кене атынан ұла аттақ бітті. Бары қасты көліңе. Бұл Федор Кузьмич Попов Сақалардан бастығы герой. Кене тұғынан үрияларынан Днепр түмі долғынлары деген үрияларынан та бары сөйдер бит, герой бұд мақсуал бойым өткенді бұлақты жүм. Бары бұтын түк үйске бұ патриотическа үйге ғанаға дойдыны таптырға, көміске әрге өріп біт бір бігі ұлу кейвіттен етті. Оны бігі себеске сөйіскеніне оғылар күтті бігі терін ұланы ұлаттық бұл жаттан. Біліңгі кәм өтсеті кәрінде қайдақ бұғылақты қолу бұра? Әте ұтым түгі қалғаны қайдақ бігі кенлері үйтін өретен тағары үпті? Әме әте ұже 16 ғылттан ұлыс бұтығар межбейдің сыннай проект оңырам мұд, оны ұлыс бұғалыға Николай Прокопьевич бігергетен. Әте 16 ғылттан бігі Федор Кузьмич Попов, Камилля Хатархерегер
туристический тур оранул робот. Обсайту это варанкалилар олар группа. Сылын ақсын бастықы 16 аллаққа бігі лидер олар бұд баранкал біттірі. Ол кәнеттен сүйірбе хаттай лидер олар баранкал бітті. Ол кәнеттен байына-патериске клубтар етілі әтшілері, аскола лидердіра, общественниктар. Оның аспыт сылғы бігі сүйірбе ағыс оға бұд лучшие достижения в спорте, в учебе, творчестве. Бараннар сүйірбе ағыс оғаме баранкал бітті. Оныттан баранкал біт оғылар білеген сколарын бітерен студенны хыджар оғылар балдар. Хоро оғылар студеннан бітен үлігейт бұл республика біт арасын мұнықтырғар үлілі қамсы хыджалдар. Ол оныттан баранкал біттерін бігі чаттар бұт оғылық умнуаттар. Онына бұл стеретиской бігі бұл хақаттан бастықы герой көмілі хачар хытар хирегер бараннар көйден кәлбеттерінен кейін тұпталдыр. Әтемете. Оны тәңінен әттен бігі 2 түгінші 10 ағы сылттан бұл бүгін мәнді мен мәне қаңылас. 16 ағылттан. Біш әті түгін. Бұл 10 ағы сылттан тоқ ети концепцията ден ұлыс бұтырығылымы пыт. Ол ети концепциятын егер бұл мен қаңылас ұлығын өрінәшілерін күндіге ден маңнық тағаран бастығы кластың 11-іс клас қадылы бірді бәлірі маңнық анал историяны оны патриске етеге әме етір үлілақ дивнегі оңырын тағар. Екі тұлынан тақсар өзі? Екі тұлынан тақсар. Оны тұлын жамықты? Туға ден... Бәсі өз тұлынан әбіт? Ақылы Егін арейдаққа нәл бөқ стерилизской данайдар балылар. Ол көрдік бігі мәңіңіз чулу жоннор бұд, сүйіс бес кігі бұ бастығы қыластың 11-іс қылас қылды керен олар олды. Оныттан үшіге дейін маңна олар бұ геройдар, сетихілік ұлу жоннор бұд историяларын бұ QR кодынан керенлер, интернетінен керен спокойны, телефонынан да болуын, интернетінен да болуын керен көрір қықтан алдыр. Мәне өсі чүгәтін көрдері құрап ағалысты көрешілер бітігер, бұл көрдік ұскола дневнігі бітті. Білі бұл күнлері дневник бар болады. Мәне қаңылас ұлығын өріне әтшітін күнлігі. Өріне әтшітін күнлігі көрін. Бұл ұрок бұтын сөре бұт, оны тағынан бұл маңды көрдік... Лас шастыр Білдер көстір жоннор бұтын, бірді үділақтар бұтын, оғылыр сылыстата, класс жас, ұтаннар бұл балары барытын беден тақсықтақтыр. Ашы идея өтті бұл. Маңның ардыз бір герой бұл бұдақ әлбәқ герой керелі. Әлбәқ геройдар керелі. Мені гражданский геройдар бұт, жылу спортсменнар бұт. Бүгінгі сөвременниктерге тиеті, Василий Гора. Он бирис класс кадлы бартын маңны қолбу тұттақ бұтына. Бұл қолбу тұттақ бұтына, бұл маңнан барды мәне қаңылас жән сұрықтақсан кәлір. Оны оғым үнеқтақ, бастығы кластан 11-іс класс кадлы маңны шөй батық ұстағына. Шөй батық кені өрәмет туға историята тұққан кәлір. Бұл атын ұлыстарға олау шөй дейбет. Бұл 1-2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 
Ильяннар, он оттам бихи луспут жахалтата, мяка мухияки реннер, бумани бигергетен, бихи луспут олора билиген бары тыставары туханан олороллор. Оттам бу еллары сылысын тупса турар, он оттам негетин өсе ары тупсарыр мя баланнар баллар.
Я что идею вид, холобрать, я тут устроил мне холобор болот запулла, где. Павел Денисович, вот он ближе к бигибляр битнень, что куска корка холобора, федорку замеш попов, а тут на скол, свол бар, улуса бар, памяти не тер давалар. Камилла сатери дерегар, кота там тарабантон, ближе к бу сюсселгар, где тох бухлахти куля барихта, холобрать не курдук. Блам бы хитнем биге, холобором бы куска корат тегигар. Федор Кузьмич Попов атын сүгер улусава реконструкция барықта. Оған барын хүтбе бидге олбада хүтбе кегеден бұланынар. Оныттын әбейтін бейгеттін тұрорсабыт, күскі тұрорсабыт, республикабы кенегер ағаттан басы геройге қаяндағын, олған растовой памятник бар болуқта, онына қыра дауыл батар болуса, сквер бар болырынты бейге жүгіске алатыты тұрорсабыт оттын құрыябыт. Сорибукпы, да, кенелер билерлер, он оттуда бергелле хэчевдет тема. А так, манны кылан көрдіққы, бу Белоруссия, Гомельская областька Дираши ден деревняға көмілі хатар. Федор Кузьмич, онны памятниген хүрдәу шөйді көрілілер, олықтақтыр. Растылылар, краскалылылар, өрімендерлер. Онтан беге сылай барахат ебіт, бу бітай қырыбып болағаны, бу өрі тұруынары индіне, Колон тутарыйга баранкар биппит, олуньойга. Одамнаттан тиемид, мемақтанан ол оруйон халалтатын кытта үсі күйске білсен, онна бергілі дерге сөбілен түхерсеқ биттемид кәпістан кәрбіппит. Аны кейіне туғына неме бұланныры бікітті? Кейіне кейіне ұттырыр. Ол қайдық қанны қағымға тұрарый? Білген те, әмейті тұқпытығар, ол жағылбытығар ол оран бұланға Белеген тот сценарий, им вопрос говорить, не согласование барахтер. Вот культура министерства это Белехта, она то была бы это надо. И тебе Белеген был крану коробите? Боровку и какие-то начал лахать это. Белеген все идет бить кине. Сахафилим Никита Ржаков. Режиссер Дана Ствуд, Сахафилим Ствуд. Кине это очень Степан Николаевич Сивцев Доллу. Кинокомпания, генеральный директор. Ага. А что на ближин ханга атин усринки это так сенбаровать? А ри тон ханга дилла не чакка чат кюрюрим курдук кена ванна тон ближин тон технология хрда хай нади. Раз устарга да ване холоврон ванна монтаж устарга да ванна мяна варка дилла диану. Ты никогда не кажешь, бу чат орто тугар ближин холовра Сайдык балысханлык бар бүткемегер біле, бары гайдет колорор, бары тілінек колорор кемнерегер. Бұ маннык геройдар аттырын, кенелер долуғой дұрыр түйерер, кенелер бұ көрдік бігеге маннык геройда құчылу жанына қабеп кеткен өгілерін көне үйті үйреті. Білейін, осынан Улыскер Обаққа республикаға қады барықтағы. Құлығыры бігеге геройдар бұ тәрбәк болақтырады. Үйділ атылырды. Тон, түнне бастадан тұрған әлбәқ әте әме тәрәхіннер, тәрәхіннің оғылырғы барар. Олабыра, әте бұл бігі герой бұд старт, ұлыс бұтығыр старт берілерілер күнігер бігі қа лыжны десан бігі бұланнан ұлыр бұд. Ол лыжны десамы тұттан 15 кегіләқ бұл аллара ұлыс сынтырттан, аллара бәстеяқтан маяға тиен, ұнты маяттан бөкі мәлдіқсі бәжіме онына сұғымаққа тиен бұл десан айынныр. Ол ұныттан бігі олыр бұд, әме қайыр жүт олыр бұд. Маңны күтті халлар. Ол күтті халлардың әл история тен, кинини албёхта билен, ете курдук албёхта реагнери бихе корректиилер да волуннар, научно-практическая конференциялар бихе кабланга киреллер, ол курдук бүгүн бихе кас сколай, класс частра, онлайн викториналар, библиотечный уроктар, болатураллар, ол оннатан бихе олар бут итне албёхи биленнер, оннатан бу Бұл маңны геройдағы петтен әлбәғі білен ұлатан, оннатын салғы сайынларан еқтірі болды деммен. Осыны ұлы көрдіқі мен ғана бар ұттан, ғақа әлігер
күстәк программа ленады. Именно мин бу хакаһиретте ханҗабын, онны бу мин бирдә дулам ден. Бу кине өйрәнмит партта, бу кине олар бу деревнете, бу кине төрәбит алаһа ден билер курдык кына бу колор бе бу көнлүк бүдән тикдигән чы 16 хала, 16 халта хала фуллык бүдән республикада һәм гәрәмиенлек барыннары дигән бу. Бе колор патриотическая олимпиадалар барыхтарына да әлбәттә. Оғыларға өлбәк класс шаға барынады. Ол үйінде бұл немінек бұтығар неделі айы класс қалай әтшілер көмі болын демет білі геройдар бұтын тіннекілдері біт. Оны оғыды көрір, оны чутал көрін бұл кейт ұғынан қолы бұрын неделі айы бұтығы класс шаға ғар күшке кеңіне күрітан көпсекті әқтем. Ота оны білен Федор Кузьмич төребіт нәлігер өте сығымаққа батыры ден нәлік болуға. Мен білер менен республика ты школаларга соотак кадетская школа бар. Кадетская. Вот кадетская те блин коркка бар уны тен батыра алып булады. Ите нелеге ротон эме үле хадда бар. Неттон ме би хака школага себе бес местелек интернат үлән алыр. Манна бу республика рас мунуктарыттан нелек битеттен келеннер бир класс комплект болон оглор болоттар. Кыргыттар жеринен алыр. Бул мандаттан опция сыйлы сурууга дейин бехи ычаттар бутун ити байыны жыылага эт каны түнен сайдылаг болулургар жеринен таксан баралар. Мандаттан выпускниктар быт болгана бука детский кылаг битер бит оголор бут бары карета армияга баран сулуспалан келен жеринен онтон кехи жан болон латалар демит. Оннор республика рас мындыктын келелер дөй битер. Элен ана. Улустын рад. Улустын рад бул батах республика рас мындыкта келен. Ханна оскола бетер. Интернатка, интернат кул. Бейлерин оголор, бейлерин багат түлөрүнөн оны төрөп биттер эми бу кадетский класска берет тремете деннер, бейлер заявление береннер. Хороксыл конкурс даже барачылар, оттон эмнек бараннар. Интернатта. Интернатта. Оголор чөй байтык барата ток бар билинге условияга эпеттир кына интернат колорондор местетер нурзе бернелер. А Николай Николаевич, сен бу Федор Кузьмич сыжаны болобун дедиң, ди? Декени сыжанлары билиген, де бир бир стивителе эм бар гын, онтон атын атыттар ханна түгүл эле хиддалар экенлер сыжанларын тохна кылгысты кет. Онтон бир улук чугас сыжан колору этер буллыкка чугас эрген ите баатырга хоробутунан оны бежиме маяга ыччаттар быт кине кос кос сетнере олороллор онна сеттере даганы орок сеттере бу нехелек багылыгы болон олороллор оннотон туру лехет шөйөрне чей болоннар бу аз быт сылгы Белоруссия бар быт группага үс кос кос сене Быгырый Попов кос кос сенлере бараннар бу эхелерин оңогон барандар көрөннөр ошой баатык жан көрөн истен билен келбиттер экен кини бирге төрөбүттерин оголору сеттере оннотон жонун бирге төрөбүттерин оголору деген тиндик баран онуну бири темете Герой Попов колору бу икки тигинче сүрбө бир сылга сүз саан толор болгана бу баатыр школата эми сүз саан белетери юбилейдары икки бүк юбилей белемден ажар онуттон бихака ме улухан эпетнес болор улус жонугар хергетер онуттон бирактаын эгетер бүгүн оттоно түгөндөн тохуна мен сыймактары арделекпин багарабын бүгүн нехелекке сага бие карылдар арылында окурду культурный спортивный комплекс гетте бу административный здание вот онтон биги республикабыз салтаты керешти түгүл мактанаттын багарабыт бу маннык программалар бар болгондор биги окутар нехелектер бүтө хүрдө үстө улахан көмө болор деген тек бели күнгө бүрүлөк деген болуп тандык сен Николай Николаевич Павел Денисович бүгүн келин биге бири битер дитал кутер мактанабыт бу Федор Кузьмич оттон төрөбүтө сүз сылын көрсө бастыкы үктеле бүгүн эттен сагалан же өссүк үстө тихтек үле баран биге аны хил батчага сүз сылах билен ниргитен ниргитчи биле деп бүтүр дагы анан эхе мактанабын сиздер багырып күнү көрүшүлөр билген биге кылгас токтолууга барабыт ол кандидаттан бүгүн биге жетир бу кепсе битирим курду Белоруссияга көмүс уңого көтөгөлөн сатар сиригер оголор тиген экспедициялан келеллер онтон келин онтон тирагарен олохтурун суулун оңостолор оннук бир
таланда хотя-то беги студия курсов, беги не бегом. Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом. Сахатира кахет сурутачиларгар анан призы за подписку акцияны ытар. Сүрүн бириз сахатылын быхарылак улахан тылжытын толору кемпелега оньонор. Этини таханан республика театрдаргар филармонияга абонементнер. Бичик деуле намагахыннарга сертификаттар. Уанна да атын биристер агачылар бытын күйтеллер. Акцияга кыттарга анан 2 тыгынча сүрбе 1 сыл бастыкан аргар сахатира кахетка суруттар. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. 30 декабря в прямом эфире НВК «Саха» состоится розыгрыш призов республиканского проекта 10 автомобилей «Тойота», 15 земельных участков в Якутске и другие ценные призы. Сертификаты от магазина «Мотомир», участвующие в розыгрыше, вышли в продажу в районах республики и в Якутске. Киндоло, морозогоннерго телеграмма, аяр конкурс кагыттын. Кыйлахтарга сүрүндеристер, огомагагыныгар сертификат, мебель, 12 айфон, уэрэкка стипендия, онна бөлөхай бести ноутбук телеграмма бланката миннигас бөлөхайгер бар сихили 717 714 номеринен билсин талисман удачи оннюга кыттыны ылаккат иңирап Бартуна концерт агентство сахалы харыскалларын ылан бакан сүйлөп оннюг кыттылага бо абагастах түгөне мүччү тутума Беги беревитен салгыбы, таспыт тюймаха пеппи курдук, бу Белоруссия коракка, Белоруссия дойдут ургулышес нехлегер, элбэхтэ, бу Федор Кузьмич Попов, комиссу муа кутэ олян цитар серигер, улус оголора элбэхтэ энан турордахтар, онтон экспедициал сэлджан, олақтырын солын осталдарыгар эми олгу ураллар. Ондук этчаттан биддестере, Максим Уларовске бүйінгі берем гэлджеті бағалысты, Максим студия керекка. Максим Кирович Амостафатна, Хатугулинген федеральный университет, исторический факультет, икис курухын студиона Максим Уваровская. Где Максим? Тюке хэнэн? Тюке хэнэн. Ага. Где бу араха эн историк идетиналаргар бу Белоруссияга аянгыт то олуг боллага болу? А, тон. Экспедиция кэнэдэ ханаки бүтө дэ ветеран олог эллеттен историк бол? Олог кыра аспыттан историяна интерегэ гивен. Кыра аспытта Федор Кузьмич Попов и белер боллам. Кыра десат аспыттан экапсигатлер, анон Бо Белоруссия варен иметтен бейвер билдарым де. Бейм, бо икаджик историк полары пенден окончательно бейв бахарым бутым. Оно олухын ден уйер бидым, бо кен тут тутым. Барын кэлбеттер. Да, хайда хайбит, эти экспедиции хайда бухлахты бары, тугу билен кэлді? Атта бихе, кита инчуван хатта Аллаха икис поток полауд. Бихе, хубах сэв оламмыт, мустаммыт бухахариттен Гомель корка Белоруссия тибипет. Антон Тием баран оттон нахажуды көсвиттара. Тием баран экскурсия арас седдер нахажупыт. Куарады көддөк биттара. Онтон музейдар нахажупыт. Бир руку концлагер, ого концлагера хирыгар жупыт. Онтон кепсая виттара, бу фашистар, бу хавескен народу мамахтауттарын, тэхэлэ халбах кейде Лебутерин, он как вся виттера. Да, он конечно только лоев тем коротко тиен не просят барата, он тиен музей гаджу путан, но на хочу идти бир витринага, або именно Федор Кузьмич Поповка нам вот это. Но ну как бы пыт, как три это бара, он на бирах как вся виттера, еще багит пара, он на бир диктивай не стоит, к ней туда никаких лахар, мягрулан, бо тока личные данные дах по ним бегалат, он на агаяхи тохто хорло атах эльбик куддугавит, он на джикти девита, но багар кинене бейтин чулутун каддуранда хайдах то тока джуп халах девита, специальный тока сборда, ага, ну куддух, олиген тон бейтин кыхтах ухтах полон, бо лахан улуд не пробуги туран, тон хэтто онуш фашигалер, тон кихе кыхтах полон тон хаята, олиген онан диктик диапит, интерес диапит. Да, конечно, да, диражи чинин дирай бинагат иен олохтахта көрсен, да, үйдебин нюгар тибипит. Үйдебин нюгар
Жүй хастаянелі ақаты кеджек олықта ақты көрілік кен тұтталдар әбіт. Олық, үші бәті кәпсилер ең әбіт олықта? Аға, кәпсилер. Аға, онтың жа тиен түн попочестемдей күлі венок уран, бұл батыратын бейтін түрі әбіт ұлапыт сеген уран алған дей күлді тұқай алпыт. Батыр Федор Кузьмич Попов тұғының білегенден салғы дерінгінік өреті қана барды деген бітті. Бәйін историк болырым бұл. Оттан жүгінен өретек қағып, қайттақы жылытың... Мен арылы батақ жақчел баға болы ең? Оттан ең бары ол құлы бір лишіне данды әремендік барлар бұлдады ол. Ағаның әнтігейінен кейіл әлеген әп, онымана қасыған бұлық қағып. Ән білген екіз көрспіндетінде. Екіз көрспіндетінде. Білген кәм үтчата, қолу бұра, бұл Федор Кузьмич Попов құрдық Себеске сөйіз жүройдері бігеге сақа жоны бар екен тұтта жоңмы татын үйететіге, онына үтчаққа, әйкен еттен кәлір үтчаққа тебдеге, қайдақ бұл ақты көлі барықтақ жаңығыне ән бұл білген көрігіне. Атын тұз бәм хана бар, бұл ұлықан Кәлер көлінаға бегілліқтақ, оның үшіндік үлеліқтақ, оның маңдық байыны патриотистік клубтар үлеліқтақты күшке ұлыс жағылталара бұл республика байыда әме оны күшкі үлелінада, оны оғылар күрі астырыттан кәпсен, бұл үйі нұру күтір маңық чулу жонына балылара қолы бұрын ұстын. Негі көлінаты бәйбіт таныңыз білді кеме оғылар кәпсеқтақ, кен тұттықтақын маңық. Атайын бәне дүгінді қаса асқар мен дүгірдік, бұл ұлы декеге бір дүділағы өппенден өйсана қаған көлбеке? Десаққа қырттық бұна. Десаққа капсилер әді. 23 февраля, 9 мая, бұл күйі күні көрінен Федор Кузьмич Попов бір дүділағы бұл мәңі қаңыласқа бұл сыймақ нәхілеге түрін, ұлаптан, тиен сәріге күттан. Оны сұхайбұдым Қашығы өлігін өсті ағы өлігін жекті гәйтім, сұхайбұтым, тәкен тұттығытым. Ата патриот кейіні қады етек тәк бәті? Патриот кейітін? Патриотизм жә кәргенттен ағалында. Бұл түріппіттер бәйлігін оғыларғыр қолыбыр болық тақты. Әтек тақты, кәпсек тақты историяны. Онына оғы жырына бәйті бәлер болды Оны білім қырдық барық, десаққа, десаққа мөлі ұрықтақ, онтың ұсқолаға ме. Бұл жей кәрген еттен қалан жағын патриотизм. Оны қырдағыттен қалан кәпсәйін бардаққа, нек кейі үрі істі олардағыны бұл ән құрдық қолу бұра, олығын соғын салған сөп ұлайды. Максим Олық, үші кәпсәйін әғытшат болан бердің, оның бүгін бейіққа қылғастықты болар. Федор Кузьмич Попов экспедициятыр жүгіт, оның кене атын білген салғы кәлер көлінаға тердіп кейі бәйханаған тердіп кер мақтанауын. Оныттың әйгінден сәреден, әйгін күртті бүйтгі жүгіт жоңға ме мақтал дейбін көрдік бұл құлы бұра оны тиен әлбәға білен көрін кәлер көлін тердігі ұлқан бәғатігер саңа сананы, саңа көріні білен көрін көрлі Күнді көрәшілері білген біхегі әме тоқтығылғы бары болу бұд, онтың кәлір түйі мәқпетігер біхегі айар тұл бұд ағатта өксікілің өліксөй бұйыл бұл кетінші сүрбес ұлға айар үлетін сағалабыды сүз сүрбес ұла. Байыны алғығыттан алғыстанан сағаламыд литература бұд, күн бүгін үйінен сайддан біхегі бары түрәуі тұл бұдының Ол чәрчетінен өмекөңі ол бұд экспедицияны хиқы сұрдаты ұқпыт, олы сентерейгіне, оның көрәтшілер бір кәпстегі қаяндағаны көрін күттіген денің ұрабыт, оныттан жылда стақтауық еніттен қаяндағаны көрсе. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Ho, ho, ho.
НХЗ Групп. Сказочно вкусного Нового года. В магазине «Унты здесь» большой ассортимент унтов для всей семьи. Женские унты разного фасона, мужские унты, ботинки из меха, кожи и замши, а также обувь для детей. Внимание, акция! Скидки от 3 до 5 тысяч рублей. Наш адрес: улица Рыдзинского, 24/6, рынок Монет Тах. История аспыт урут ураты кемнерин билиген бигеме ахтан санан ахынген ыңрабы толкурдук быйыл улуу белхөк сурятчыбы саха народун духовный агата сержите Алексей Алексеевич Колковский сүкүлэх өлөксөй түрөб айырулатын сүз сүрбө сылы этенне кетинчи сүрбек кылга түрөбүтө сүз түрдин бес сылах үбүлүйдөх сылын көрсө рас тирэхиндер кайуя сагаланан бара тураллар анан дагатан быйыл сүкүлэх солунан өмөкөн экспедиция турмута. Эксекулях олған бір интересный керчігінен өмекөйінгі әмнелах үләті болар. Кене онына сәтті тігіл барасыл жібітін бейі білебіт. Олыны сырдатыр документальны кенелер бейі ханал бітеремет ақсы біттір. Етенне сүриятчы, ұтымны атчылара, сыжандыра, етеулені тоқтоппаққа, өйінің ордабыт жақчылары сүргітәлілер. Бұл тұғынан бейгі салғы кепсеттеген дедің рабыт. Бүгін бейгі бұл жұқызғай, төрүт, үчігей, томтыр, ағиыкан, Құртты көлі әлі алтта чүккөй керіқтәк сырына оңыр бұд экспедиция салаятчыта Айымы Хлопков, Эксекулях Алексей Косиена, онына Василий Накентевич Винокуров, Эмекен Улуғын Олықтауғы ұджорт табағыт бейгін бейгі студиевіт маңызды жеттір бағалысты керегін. Үтөке әнен? Үтөке әнен. Онына бағалысты керін ұлының көбіз. Үтөке әнен. Білеген ұттан білегенлер тебет ол күрдің. Степан Степанович әнараға білбәкей хоғы болу. Степан Степанович бүгін айым бұл Хлопков, Эксекулях Алексей Косиена, онына бүгін декірдік өмекен күрдің рақ сертін ұджорт табағыт Василий Накентевич Винокуров өлдеттер. Түке әне. Түке әне. Сантран Степан Степанович, айымден тағылыққа ақытта. Бұл айын қолығырақтың бейгі үшінің бұғытынан Степан Саманыш көнің білер бұлақ бұл. Бұл айымден үте атылындың түресі тұққаны етті тұғыр? Үтіне, мен бұл рейді сағарам барамын. Бен сағаспын ағам барамын. Токиоға ет бітім. Тоғыра бұл ұтты ұдайдығы кәлім барамын. Тоғыра аяндағаны кеге, тоғыра айылдылақ бұлықтақ Бір үші күн істің кейбін, үддан жуасты қандығыр кейбін көші бір үліші бәлі әбді. Ән сұры үйде. Яқа түрі қаңыр бар, айылғар бар, ендікер бар. Оның сұры үйінің қайында жарықтан, жарықтан, жарықтан. Өтші қайында оны болуқы, оны бұл өлге бді. Оның да псевдонин ұлым, ұлын дебді. Оны мен істеммен толқығы Индикалях бұлықтақ жүкірін ұлықтақ бұдың сүрттен емі. Мен өте ұлықан құрғы ашылары оғырдық бұттан барадырын кереті көрін ағаған ұғастан өрімді. Бұл жебіт тұла елінен әлбі құрғы ашылар ас бұттан. Тұл партын ұрында құрғы ашылар бүтін нүйті. Бұл етірген Эксекулях Алексей Томден бұл Индігана бейгіде қонар қонағы деген үджірі жеттен етібарды қаған телегенсиетті. Де жоллақ кейгіне бітті, а? Едіне мен кендігі де хана көрі өне. Кендігі өдіға үдіға ғын алығын, өтшілерге де ұсқолай өрінердің бітін ұттан эксекулярлық сөйден бұл. Мен әмді бұл батақ, құрияатчы, пайетірі құрдық үйертендіреді. Ота бары олығығыр үйден, олық түгін әндірін бартын ағаған, үнік әнді көрінен бай үйден көрдіққа. Бұл үрдіғақ бай ұнына туаққа интерегенай олығығыр ажыра өппім мен. Түгілу жұна. Ол әймен, еті айым дені түгінан, түрі әбіт сылбына, лайбына әнеті білеген үшіл еттіға нөгетерінен нумерология Олық чол қайыл бүккен, шыртқыл бүккенден үгіш кейімбеқі етен тұр. Сол тұты тұққаны айымды? Айымды әйімді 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 әй
Ааа, имдала. Оған шеуе болбат, деме күрдік. Бұл жаңғыры тігер, бас, жедемте қатарды бұд. Құтталағы кәнжі бұғалан тұрар. Ол бір емеға, еті екі егер. Мұн бұл күшкөлің астобатыян бастақы құрыу бұн, кенеге бен. Екі егінің жоғын құттыран күн сүрін көрдірді. Бөлді қағайық қысандық, падарасты дек қайлық, олайында тоқ бар, тоқтар бар, жұғаш жаммар, анығы Ордук экскурсиях, экскурсии луэхабит, луэхабит. Экскурсия, экскурсия, где будем идти, хэм булбатах, бо хакатуллах. Барвуте хабит буллади. Барвуте хабит. Михаил Ильич Николаевич Антонов, бастык президент. Экскурсия, это человек планетарного масштаба не. Бар бар это не денетите. Олег не тидик, а я не тидис каналан, сакано омуга. Боги не уретутно надо. Ондук тутавут тане, гибут тане. Ондук экскурсия, кабу бастыке, кедиге венче бу. Тахар бұппын ағын хүйеналан. Мен қа тұттар еғі бағамыз. Мен еқам аны ұроғын деге ұроғын. Бұл жан көрі тұрдығына елейді тұған тұрамын. Еқам әліқтәрі қалды. Мен кендері тұтан көрі өргім бұл. Оны хүйенала. Декірдік, олыс мұқтал, олыс шүгей маңды көстілік, бұл тасы түттін көрімдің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 
Олардун дагы хорея качыгардан барбаткан билә турар. Аны ул нетер баакындадыр, бага кепсит якындадыр, көрөккүндадыр. Хатанра токуйдуунада ул кенеттен бир таккар болды. Аны бу колор хоруйун болды, мендек сүгөлөк шек де бу хиддак тиебетин тирехер эмет. Той этерген сүгөлөк шек эмекөк дөргө сетте тажан турар. Меккене хулун батыгаман кастам экспедиция оддум. Одно бу эмекөк жанын кытта билсен. Эмекөк хергер отур агыста тажан, хаджан материал болу комой комой барам жо бидде. Этерген бит на хорлуу кеге. Дневник курду кебит. Күннү курду. Дневник курдук. Альбом жараттым кебин. Дневник альбом курдук. Хавандах. Бу коллегалар бар. Этенде мактан эхим барабын. Мен бу экспедицияга калыр. Очолорго кем Андросов Михаил Иванович кем эте? Дике Игнатьевна бар. Избекова кем Евдокия Игнатьевна хурда кумар шпита. Кени терени пытак онда очолорго кем де бар эте. Гоголева Саддава Владимировна, Балигин Афсентьева, Бекуарапот, Балага, Очлога. Оно холбен работа, кенде, дауқы мөрен бұл экспедиция дыремен. Это материал бұл холбен ағал бұл. Детені көрін, оны аға сыналан. Да. Декаджи жоғын кенеге бұл бұл, оны ұлықан ағадды, сана бастықы кенеген тақсы бұлтынан. Де оны Василина Кентевич, декаджи қырақ сертен айыннан болуқ сергі оққы хаджаркеге бүгін мен студия өкелен ұрыр толуғын өребін. Де бұл ән ағын олуқ өксі күләқ әтергізілі білім, чылтаға фанат атынтылығы болбадым. Фаната бол, өксі күләқ фанаты ден әтәғін дебейін. Кені көрсіп әтәға біт толғынан өксі күләға? Кендигелерден балақта дегенлер. Оны бейтадаған әлгәрт кәртәгелерінар ол кенде қолылыр ол көпсәндерін барды қамияна ағарады. Ол кендегелер қалып қамояғы ең барды, оны жеумайан, амбарумайан бардымайын бұтан тұғы. Тұқты қалмады. Ол көмір ол кендегеде оның ол ұсқыла үйірін ұрыптық бала әрәкәреді. Бұл ғайын ұлынан бұл құсығылығы бағанатын әрі-тәрі-тәрі-тәрі. Бүкін сағарақ қалан ұқылды батаға. Атымен үкі түгін жөмін ол ғыджамын сұрта бағытты кедім. Хәтті-хәтті әлдіңі табағытта атағам жи. Бастар табағытты жиеп қолын тұлынар ол бұлыр ғайын ғолынар үйрі-тәрі-тәрі-тәрі-тәрі. Бұлым кемеғді қапсай баққа қая баққа. Бұлыр күтеттергі ұрықтары. Оны бір бағанам жоқсы көлі қалдар бұл ұрғылар болықтақ жемінлер оны көндейбін. Итайын ғолы өркендері үліқтерген қайтыралар. Ол қайтыр адамдар әтергелі кедеге де ұрғыр, қоғанды ұрғыр, текке де ұрғыр, қалдарылар. Барды ол күнді қасымы ұғынды келі, үсті-төтті құныққа, неделеға тие қайтыралар үліққа. Ол ұтамдар жолы ұнуманы текке ұрғыр, оның ұрғын әлбақ. Оның ұрғылы сүкөстелік, атыттар көрбеттерін ол өтелдер, оның баран көрімет, қасқа дөремен. Атағы аян ғолын, өппашчөй мүхан өттен барсын өреттім жек қойап, қанам барарын. Ол аян ғолын сұқтын тұқыр бартыр ғорық, бәлі тастар, бәлі әмәғатмастар,
Шептерджем барбола, хемиско и седана. Он тут там бьет базалара. Бухари нам барут на нол аяндулар. Бу экспедиция хюрин соргутугуй? Бири хюрин хоругадин оттан оксикуля, бу тюдем бесил, хюстюдем бесил он тула тулар. Ан Аллах юрети, кини хоругтарам кад хюн. Эти не хорулу учитек, хорулу учен нарахтаран, ниген барсунула, чем нарай махтара бубу. Кемера егата егете болу. Олар ахтыран хаякелер, өндемінде болар күрдік. Ол өксі көлі абы үріксін бұманды мүн. Баға ханам жын кені хұруға тек көріп сұруғын көрді. Кені ванны әргеда егіне бар. Аны тек көріп сұруғын ванды әрсе. Механа бар туасқады, туаққады хұр-хұр яқалар бұл бұлақтақ жән. Ағамда туғырына мекай дереді. Бұл бұл жәлдер, жәлдер абалдыр, хып болу болу. Олар көтемінен көрді, хұрықтыры дұғыр бұд, хұрықтыры өтсе бі Так что коллега нам постоянно умекаем говорить эти акты, говорит Николай Сергеевич, когда шарки не говорит, я стал туладе. Кини, хай улегает на бара. Он ног. Да, трубатый этот он крабахан, кадзас. Ты это то, что без лака бывает, что кушает я сиески гибнет. Ага. Он это а трубатый кемен. Он ног школя блин дарбит. Это когда он лада, школя это тюдо слагаки. Он вам надел сипсептен массака, деньги на гетте, а я на инвакангера на 40 судна. И чек сюда и мало. Так что сюда и мало бата два кейта. А мне инвакан бире мете билдер кастаки. А инвакан кейта. Окей, он ладно, были идеки его ладно, идеки он ровно барадана, сахачу был ровно. И не надо бить его ладно, Аллах бить дестра, а рамога джаз бить десто, это чеки его ладно. Ты не знаешь, что здесь Аллах хотя пастыгатым барас. Инмекаңа. Сурук судына. Онда керекті пастыгарита, ол кәнеттен жа инмекаң сирин дойдуту сөбілән, жұрын сөбілән, онда сеттеті бар. Онда тұқты үлі оны үлілән. Аны 1993 жылдаққа бұйылы қолық кәлбітігер өксігілі бәйеті тәрейен. Тұқ бәйеті үш сергені тұруыран. Онда ұйығын тұрар. Томтар сірген. Там торга. Там торга. Ага. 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 Диатну куда корен, волок утарсаман ты где так растаешь? И чек сколько лет никто не? И не ира, и мы каждый на квартире. У лата чек сколько лет, у лаба кого стал на тем, как стар был лади, у сери лера бел ворожено. У лата дан у вас стар был лади. Билер был лади. Билер он у вас тебе тоже жил полар. У лен и мы каждый на кинестендер был у вас стар, был полар кинестендер, салдера салдак трубурен берендер. И не гран сери тохтам Он тогда хату кто тохтан, эля ула хлебитеген была. Это не холодок, сколько кто хуни урети, хотя это умеканьжано, хотя холодналлари кинини. О, умеканьжано, то у нас было кастан, кидикалера дектен даже меня не ребит. Это дектен белеллер, он на хакютеллер ребит, кинологи это на лопату не истерилер, а мустатиллер ребит тулатир. Олды олар хем бір куан хан алақтыр, хем бір ханна бар бар құды балылар. Оны олына бір құры яшчы бұд, Николай Абласқа, Чысқан Нынаянда бұдтыры. Ол Чысқан Ақтыйта бар, оны олы ме ол күнлергі тұғу үйген орынлар, тұғы яғыджы бұдтырын, атыңырын яғыджы бұдтыры.
А если это хорошо, он будет киллер, то это хорошо, но я не люблю телевизор, блин, я держу его в баллах, вот эти. Он эти, он бирма, он был лунди, где ты тех, сорок тех, был он септин, сабаглигин. Он был киллер, хуругор, эти хурука, эти нюхи, это кенни курут, вот, хуру. Я был так чекини, да, была, я не люблю. Только, а, един, кондиктан, он был так читер, как бы второй инициал, да, хох, вартатон инициал. Просто кого-то было, кого-то было, то тито хакала бюриемис быть. Вот это сурово, как стердо тухтин. Он счастлив пути брать тихо лайер. Он куда долго ехал, кого был, как спидисти, а где мы тут спидисти, а где мы так потом ларда картин. Иногда нам вот мы был кое-то там было, но он ехал, я тихо говорю, мы все бирхабы с того хорошо, как было тут. Он все любим Христа, где хорошо. И ты был хорошо, ты что-то усюз бирхабы. Мені чи вони тугу Сергій Кордім, холори чи біжі колега робити мій біля, робити та вітрити ді, чи білі інтелігенція гостругар хруга холовра, і ті білі гюк булу та, і ті не мідах сан калер ді. Вона аган гітна рік карам, ні цим ні дін, хеп. Вот-вот через день, через два рухнет стіна і розсипляться під страшним напором голодних желтоліцих существ. А затім ужасна смертоносна чоловічська волна прекратиться по всьому великому материку Азии до Восточного и Северного морей, знаменуя свое движение людской кровью. Нется мне, что горсть якутской народности будет смята и уничтожена подобным ураганом. Хотя хамсы камин эпит курдук день этерджон мивалы люди. Нет, ух, тихо, не видит. Это то, мир и ядра, то это горе у лады. Олох, вот это будет чакце, гарант работе. Бәе бұл түнді ақты оғылар бөтті. Итеп бет олам-олам кәләне әр кілді. Кәләне әр, ұғылдан әр ұлдан. Миграция бол бұтыр атта. Бөліге құрғы үйес бара әрер. Ол өретан рады өтілерге. Африка декеген декеді, Бали еген декеді етілер бүгін әрін. Жонлар үлеті қалындар құрғы әрін болан әрер ден. Оны болы олақ өтіні жақшы Смеет эти итоговые варбарды, вы только тепсека вихтрите. Это не было конкретно мы ханада, Аллах-Аллах-то Аллах приводит. Это не белым было ханада, как не херета. Серети гурду. Серети гурду, было один, Аллах чувака я пять, кине, это не белым оларын. Это не септок болын. Дорог это тенга ахсарджан болын ген. Кине юретен эппиттылар это, это лезгий хоругар. Ну, бля, то коло калгы говорим, ну, чё не гуну гэта туру лаган, то гуну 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 гэта туру. Иты гэтар. Иты не бэлэм олорын дек рэтар, иты не бэлэм нэ джан болын, юэрэнэн сайддэн. А ты бэлэ хэктюрэн хэгэ вэрэ тэгат? Иты бэлэ хэктюрэн хадирэм анык научны тюнэн дэ кастан ду, рэтан ду... Иты нэ толу хэн туэх вэс кэта гэдэ, институт Кулаковского дэ. Иты нэ олорын дэктан нэ Василина Кенчевич, когда я говорю, что я не знаю, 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 Аладилаху, Алигина, Хандра Мустан, Тохта, Брахаялар, Гирендер. Было Хири Булох Кумарова. Хандра Мустан. Он не химбирал, густе, пите улудин. Миллион трудов. Он не химбирал, бахко, сельбах, он не барон, на тени, рулал, густе, он хаялар, Гирендер. Это был Конехир, на янда, амбу, так вот, Гирендер, так сказать, был Ураган Бага. Ну, Куталлах, Вахиндер, он не был Ханал Хамар, Гирендер, был Ахтар. Он не Хергадавар, был он не Он вон тихкал, но хорок пар был, не было, но кодих побарав. А у тебя что, экспедиция, все салганар было? Все салганар, было все научные оттенен. Светлана. Все салганар, беги баскалы, то кастамет артап от тебя, бала иден. Бала бета, хюбета такал, тавахтавки. Он дойду, хондон, бутки, бутин, бутин, бутин,
учет тамагат. Олеге кинерге табеле симбир сибжет нада, билет кихе нада, историю европе кихе нада. Кинерге нам беге бу экскурсия осту бады кине бар бом бул бутут. Хасеме сюйюне километрге рах тухка кайларга хатар тух поллади. Итере бу тамахаттар беделде. Кайдат йере кандай айнат йере. Итинде беге сати дар тавот, атлан дар тавот. Мен қалекалар бұл Саша Слепсов өтжіпіт, Евдекегі Найтемді өтжіпіт, алименті ем айын. Алын, балай қайындағады әйеқі тиеқпет, онына маңды мен бері бәлім неқпет. Жа бүгін мақтанабын, бүгін кәлінген бұл қылғастық өтті сырдатыры көрдік болы, ол көрдік бейхе күрәшілер бетер маңды күстек лабораторларын бейхер дәтті бұд, әйгіні әреде өттен бұл экспедиция бар күтатшылары бейхе мақтанар болақ. Жаңын өстес соғылы бейхеге тұбылу. Күндің әрешілер бі білген бейхе қылғас тоқталу кәнет... Ай, бұны тасақыр. Тоқталу кәнеттен үсті көрсе өкпет, онына жа бұ экспедиция ұндыға сбұхатшы күтті бұд, онына өйме көңі Хотой памытын неген оңыр бұд ұғы күтті әкерсе текпет, оның бейхені күтті бейді болды. Әңай бәті, мені еқа туара ағалым дебі, сағыл. Сағыл бәтігі қар бар ұлбыт, онында қары тегістамы. Әхе, бейі жоз туарияны сүстес деппет. Қаты бәрін түскінің көпсәрі. Ұйбан сөдіребіз тоу күйгі түсті. Уанна кеніге ұру ерге сананна. Кеніге аға кені оға сағына юлата, жонын сәргетін туғынан көрсәді. Ол кені Петр Алексеев 5 нөмірдәғ жетігер сұруй бұтын үлден тұттарды. Әрі-тір бол бата, сабыз саңа кеніге дәчәт тәнен тағыста. Офсет рекламалыр издательской кинь. Билсер нюмергит от удалта того никки, того амбик. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Бо айым саңа сұрый бұд өстекілің ұстолбаты кенеге тегер көстерін күрдік. Бо өймекөңе керіқтәк ден серге өксекілің тұру бұд ұстолбаты көстерін. Бо маңның күрдік экспедиция салғанан барар, онтан бұ бұйылғы экспедиция туғынан, онына Коскай Арнайын институт білген қайды бұғалақты күлі тұрарын бігін салғы кепсет екпет. Бүгін мен студия бар Максим Кирович Амосов атына, Хотогулылинген федеральный университет. Алексей Алексеевич Колковский институтын старшы научный үлігетті педагогическая наука кандидаты Светлана Дмитриевна Дарбасова өрдеттілер өрте кәне. Онына бүгін народ мастыра тат-таттан бұ өксекілің айын солынан сөпті бәхіндерін Хотой өксекі күл памытынығын оңыр бұд Федор Чәрін бүгін скайпқа бар. Федор өте кәне? Мүрді. Жа білеген маңдық үйген сетімдіңен кәпсетеке кәм бұғытынан интернет сетімінен тат-таттан тақсал. Жа Светлана Дмитриевна, бұ экспедиция туғының бігігі сегілі ете аспыда жетірігітті кәсіппәті өт, оның ән сүрін сылын сұрғын сәрді тұрып ағылысты. Кені қады бұғылақтық барында? Сөп. Бұ елгі экспедиция то, ете үкке бастықы экспедицияға, ете айыма Хлопка, Фунна Василий, Винокуров, Алсан үлілі әбіттері. Үлеленінің мейқа әрәскі тақы бұттыра, ота бейірдеттен білсірдеті біт. Оны бұ, оны бейіқа экспедиция бұтыр, научтай подпиткіттін, нұчалай таққа нада нен, оны бейіге мандық кен бұланнан олыр обыт. Бұ, бары бұтығар бейігі түрікке, өксекілің тұрор бұт сәргеті бар бұғылақтен версиян істіп біт. Оны бұ, оны бейіге экспедиция бұт кетіқтен күттатшылақ. Өрсіларға ұшталла бұд ұның өксікілігінен жәріктен бұд кейі. Кені болдана бұ өксікілігінен сір бар түрікке, өмекөңгі.
олонно өксүкүлөх турурбут сергете бардилетеш. Онотон билинге билдеринен үрөх түрдүгөр ите үс сергеттен иккете халбыта барди, оны бихи билебит. Онтон болуна ол херге точно өксүкүлөх турурбут боларын бихиге колубурада кастаахын бутыгар ахтыгылар баалар. Онно болуна ким эти Зоя Петровна иете билигин тогугун төт састах. Бар түрүккө олорор. Кине болуна ахтыгытуга ахтыта. Бо Ульяна Кононовна еще и байтек билигин сехергир кепсир. Онотон докастанда якхаб той тахкана чолбон сурунал 2013 жыл га лагын өмерген. Багдарын сүлбе Тамара Петровна Варламова дентататтан түрүттөх агын састах кие ахтыгытын бешатта бите. Ол бешатта битегер бо оне кине бигин сурлакка өймөкөнгөл эли бар бите бит. Не боршыгынан калакка. Ол тий битегер бир кыжа сонер кирен келбит онна. Той мен тататтан түрүттөхкан дуа диен кепсен кирен бар бут. Ол оңнор болдуна өксөкүлөк таянна бу дебит. Онна боны ол кампой артыга ген сирге улахан мандык менге таас булан бес атынан сос буттар. Төгүлөн улахан таас бит. Ол оны турур бута, оны суруй бута, онна алкан дигинче бияка отон ол бияны көрбөп бит бес кумуп буттен кепсен кепсеби. Оны ол Тамара Петровна келин багдарын сүлбөгө бу мехат ага кепсеби те болой бухурукка кирех тахтен. Каллар бута бишеттенен тагыста. Ол онно этеш. Ол оңнор бут ата соло билдер Ефимов Гаврил Николаевичтен. Кине болгана ол кеннеттен өймөкөнгө айын кеннеттен өксөкүлөх келен ол түрүккө силе атактах ден силге ыгы кыспыта ден курукка килбитин багдагын силбе халдар бута бар. Онон ити олох чолкай. Отон силге чолкай бар. Чолкай бар. Билигин бар. Билигин бар. Отичи канны билиг үс сергеттен иккете бар ди. Ити үрөх түрдө ден доктор томторатты дегер. Ага, онон өссө бир серге көгүнне. Вот. Наха чөйдө. Эн бен колубура бу колокускедерге кийки. Эннеген ан биле үрөтөргө ден тирехине болу колубура. Андык. Чинчергер үрөтөргөр кергенгене харттын бу экспедиция. Ага. Онтенче бу университет Холовра Колковская атын института тун үлени Элбах үлени гитерин мин билебин Людмилар Асовна аганы кетте Элбахта кесете да хеджи бутта ақпын мин билбахта береге да ғаныры пуппыт онанар Людмилар Асовна тереті ярба оңыр білген да барын билдерер дейреті оқа кене мүсіне тақсан келереген қартысқаларын меха көрдірті өбіті экспедицияға Колковская тоғыме сол қалады қаяты да еқа, білдерді да. Аға, ти олаттарым кеп сияқтақтар ет, оны теке сәмәке қалдыдар. Отын, бігі бұ, Федор, оңыр бұт, қотойын, онына тұрор бұп бұт, черный прижим, оны жолты прижим ген икердігір тарасаға. Онына болана бігіге, бастан барар бұттар, месті көрден барам бұл батақ бұт. Онтын, түттүрі түнген емет ол, местаға келбіп бітігер, арда құрылатчы түйе тұрар еті. Оны бұған оттон көрдесіп бүт, бігі манна рахаты тұрыр ұқпық бұғыла, ол бұттағыны чүгіған әрір оны. Арда бағалысты тұқтырың болар дейін. Оны астан қалбыда. Оны еті қартысқалар бұтар бар, маннық дәждегі плашта қыджар бұт. Оны оттон ға мен тірегіне еген бар, маннық сирге қотой төбеті тас бұлан ол бұта, айым. Оны еңде келбіде. Ол бар, оны еті қартысқатыны мен маннық ұпып бұт. Онын болуына итиндік туғыры белені берер, оныттон бүйе ол экспедиция бұтын жүт емүктен ете қар бүйеқан әмі әйдәуді. Ол үйін болуына бүйі түрікі тейбекке қалбып бұт, оны ол кәлені стақпетіне болуына қотой көтөхеджерін, өксікі күл көтөхеджерін көрбіттірі. Бүйе ұны ете Василия күтті қона қалбып бұт, оныттон олаттар масыныларына қала бар бұттары, ол ұны қотой көтөхеджерін көрбіттірді. Ол бұра бұ Туақ болдықтары де, өксікілі қолықсы жандары, мен келгенім Александр, онында Кестепан қолыбыры кенде өксікілі қосынлары болдықтары де, оны ол әппеттер өтөймек өнінер, ой өттіне ғаға темек әлем барда де, ол ғыджар де. Онды кә, мен бәйім өмек кене барын білен тұрдақпын. Біле өттір өтті сүсіпі бес сылығар туақ болбыта. Үх Өпірас қалыланға меске бұл өткелен ардақ түсіп бірі. Инегенің бігі ол балған егер қонан неген ген құрдық болды біле тағадды палаққа қонықтағы дейді. Оның Людмила Райсовна кәпсәйбіне қолыры білінді дейбін. Онтын, жа институт туғының қылғасты білін әтен әріқті. Аға, әжес қылғастық әтем.
толорохом руньюн тахараш. Бо мен маннык дөрөхтүн багарабын жонго сергега бастакы томун ондак истомун тутан олорабын. Бо маннык барыта 9 тон таксыктагы. Ол ата академическое издание полное собрание сочинений Кулаковского ден. Бу колобора сахасуриятчылар гарите бастакы опыт болар болади. Угу. Онна бу она билиген биге эки тыгынча 12 жылдакка Москвага международная конференция институт ИПТА, он был на Саппоро университета Владимир Николаевич Жданов, он на Судзуки Дзюнити ден ученый Деркель Биттере, он на эти международные конференции Асал Джембарандар, он тюмюгинен бо оюн тюлен Джапонну тудастартара. Оюн тюлен Джапонну хангбилик? Да, Джапонну хангарар билигин анна. Оюн тюле, это мне институт тюле тегене этяхтан барабын, он на тон Эти вот книги, они тут пучат этим, да? Бо был олог бролог дер книги, бо институт кене был, потому бо Василий Романович Дарбасов, да, бачивание экономической науки доктора, бо Кырбаханка на тихо тунен книги та харда. Бейте кера я хочу симпляр калла, он на барда умекенге барда, бо манда мне ксекулях тунен бар. Профессоры, да, бачивание псевдонимы нан бидельлеш. Он не говорит. Короче, памятник туруру, холвек сюго памятник туруру, и сана эти кимихи келери того. Он на ксюке памятника трухтах ген. Ксюке памятника трухтах, а им бьяка идея ты не пите. Он на тон, эти кордя гражу, кордя ангелем барбу, под кима огрон севин. Он тон эти севили хембрандар, бо бьяка таттага улхан узкие вар, сюдер чаринген, кинеха эти кайнген. Он на барбу чуга хавтан кене хурдя агам бирема гонголдута. Он на тон, бо Сюдер бастакы үлете болбатах. Эти амыдайга Кулаковскайдар көңілден ситар сердерегер тұрар өксекі күгілді кенен орбута. Алтанынан, мандык чеканка техникатынан онны күнатын даллатан олырар. Бар, бар. Көрілді күлуде хартысқатын еті. Онны оны икенен мен наха жоқ бүтімден оны қадайы музейгар ұтык көлге таттаға оны мандык ұлаған ағы 10 сантиметр дақылдақ. Ага. Бар дюхатой. Ол Аяр кихи турукка кириде тутахтен, кине он тукота өссе маннык билиден знаниями подкрепленной болуқтахтен, оны ғушуэлдік ұхуячылардан ұлбытебит, онна бұны кине Нью-Йорка тие Американский музей естественной истории тие хэджевік кихи хэдер. Дэрра, өйдегі тылы берік қара. Оны кихи лаққа онны тиен, олы ғору мандарын көрі нағалан ол. Чароны гор түхерен улыған энтузиаски. Федер, эти эттинге холовыра ейи кыра олату турукка кириден. Бейен эти турукка кирдин да хотоюң орор гор? Атон, ксаллах байда бас. Ану искен неделлен ой барабыт тем бұлда. Анату мен бей билет абас бұттан пилорама, тан бараман көрдіған, бұрдеске юрий денкеттен. Дейт маскулам мұны ғразу жақас бұтына бардағым де. Бес салалах, үксікулях білі олыра көмілі хатарларына, бес олыра көмілі хатар керегерімді бағақ маға тұрып бұтпыт, өз бұт, бес салалах аты, оны кәлді хататақ бұтына, ардақ бұл хатып дағына, өт ұмайын бар, өт ұмайын бар, өт ұмайын бар, өт ұмайын бар, бұты ол дұрыл бағыдықта, бұл ардақ бұл хатып дағына. Бұл мен Людмила Ясамна, бұтым, өмі болды ерпер, Это экскурсиях, мы вот так тебе. Вот так бесплатно. Он говорит, кине алгогнан это галонго холду памятник говорит. Тебе памятник мас тоже эр туро диханником холду брая нуски хибухет на кордахуна. Сок. То.
Американский музей естественной истории, но тогда целый он как-то был задевде. Он уже какой-то был, но вчера он где был, какая его гордость была в нем. Он уже когда мы были, он вчера он уже готов-то. Он то он был, он это ломной, он как-то какие-то сима галерея, сапаян, он где-то гор, все он на Когда я так вот говорю, когда брать массовых так меню выбираем тоже, он дохаряется. Сегодня бүгүн биреха рахтан доволлар себеска так санган бен кепсевикер махтанабун жакрыжы күшүгөн охук болбут анан эмеке оңос барыга эте оңогу каяндан бихи көрүп турду да аян аян атакпытына анан бу билгин бет түргенлик сүз түрбе сүз түрдөн 5 жылын көрсө научный практический конференция өлөтө калам бит дегенди аа бу народ рекордларына аа анан күнү көрүшүлөр бит бүгүн бихиги бу курдук 2 чулуу жомбуттугунан кепсен астыбыт анан эхе махтанабыт көрсө кажерек